Ko te rautaki Ngā Wai e Toru tā te kāwanatanga whakakotahi i ngā mana whakahaere i te wai o tēnei whenua. Engari kua tīmata kē ētahi hapori ki te tohe i ōna hua. Kātahi anō te rōpū e ārahi ana i te kāwanatanga ka whakaputa pūrongo hou. Kei a Te Ōkiu McLean ngā whakamārama mō taua pūrongo, engari tuatahi kia āta mātai anō tātou he aha koia te ngako o tēnei rautaki nei Ngā wai e toru. Ko ngā wai e toru e kōrerohia nei ko te wai inu, ko te wai āwhā me te wai para. Ko te hiahia o te kāwanatanga kia riro mā ngā manatū ā-rohe e whā puta i te motu ngā wai nei e whakahaere. Anei, ki ēnei rohe e whā nei. Ko tā tēnei rautaki he tango i te mana whakahaere i te wai i ngā kaunihera ā-rohe, ā, ka tukua ki ēnei manatū ā-rohe nei E whā. Tokowhitu ngā māngai Māori, tokowhitu ngā māngai kaunihera kei runga i ēnei manatū.